Так, мына кейликти айдап агал да, бираз окуп да кеп калды Ришат. Оянсың ба? Ой, ояндың ба? Тур. Уктап отырың го. Ойбай. Ой, келдик ал. Болмай алган өлеңдер болсасың, э? Сен өлең болсун. Сен блютузынан қосып отырмын ғой, сенің телефоныңда фонктар отырып, бошкина, бошкина деген мида ауырып тұр. Ой, олар нормально ғана. Жатты, жақ келіптің бе? Болмай алған өлеңдер айтып кетті ғой. Білмеймін, ол радиодан тыңдалған ғой. Так, кел. Есік ашық тұр ғой. Біреу кеп кетті. Ha, şal geliyor mu? Kardeş al. Gel ya Nurlan. Ha Nurlan ba. Bob da nesimize? Keldik al YouTube hosta. Kalada köp jürüp qaldık negizi. Eski kitap oqıp ketken o qartaygandan. E qartaygan o ne qılamız end. Em Nurlan şal bolıp atır end soğum köp. Esi anday bilmeyt da qatışı. Es sal sal. Tak awılda tım özgeriş joq saqtı o da. Tam kazak yok kaldı. Tamak da yok. Kala, kalağa var o göre. YouTube house kalağa salıp görü göre et ne giz? Natürey de. Kalağa YouTube house salıp, kateji alıp, adem ıldırıp. Kim bizim YouTube house aydala da o anda, ikinci YouTube house başı şerif atkan çara no? Barmağı alı kaç yaşı oldu? Anda işe? Keşke soğur koydamız elde. Keşke soğur kalanın ortasına salı verip koy. İki yu. Yani aydala. İki YouTube house'umuz aydala o bizim. İki yu de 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 Кешке неге барық? Ақыр мынақта тым тірлік жоқ қой. Кешке ана YouTube қосқа барып көрейік, не болып отыр екен. Ха, бапте басып қойып мен де ұйықтап аламын ғой. Жоқ, бас. Ұйықтарда өлім газ, ұйықтап ал. Ох, ё-майо, кузнецам быт шығып кетті ғой. Қап, әт деген ая. Ой, давай, ұйықтап аламын мен. Бергеле, ұйықтап аламын емес, берге. Ұйқыңды ашамын мен сенің. Так, кузнецам жинау керек болып қапты, аяқта быт шығып отыр кузнеца. Так, жүр, Ершат. Bir jımız tavuk koyun. Uykudan da важный. Jap terezen. Sıvay kalan son. Skvazniak tiyip kalat. Jür. Ana kuzindan. Tamam, jan tur. Kuzindan bıt şıgıp atır. Jinayık anan. Sal rettek boyuk. Nangarasın da o neyuk bütken dağın. Şöy bıs kütken ba? Nemine bölü ne yaktan? Yo my dostlar. Nangarandaş. Işı ve işe bıt şıtı otır. Kültsen de ma aşı kuzindan. Kayaktan geldi. Bu ne istedin? Kilti yok kuş. Ya, kilti yok yani kaska. Tak aşağı kal. Yuma yu sas aşına tereziler. İyidin için ne возможно otur? Ağa yok dostlar. Bu çıçı vatına cinayığım da sırtında alalım. Bəyərin alıp tak. Bəyərin eselin bu sırtında alaysın der. Senin öbürge men Ayşuak. Bugün gece hoş geldin der. Çotam. Hoş şimdi. Men yuqta yavin sen cinay yavsin. Ey, jok birge cinayımız bergel. Hoşum dostlar. Biz деген Оралдық ия достар. Оралдық YouTube қосымызға қайтадан келдік. Енді кеңгізде біз сразу яқын Кузнеца күтіп алдық. Қалай кетіп қалды ана? На, алып сенші, сразу достар, ана деген бәле болды. Бергеле Ершате. Өтір ұйықтамай қайықта ұйықтап отыр ана достар. Қалай кетіп қалды иман ол. Мына жителі не көрген шығы? Жителі негесін шақырамын қазір? Ей, негесін? Тұрды ғой. Жүр. Жинаймыз достар. Давайте сразу видео лайктарын басыңдар достар. Арнамызға тіркеліңдер. Осындай видеолар сағынсыңдар. Комментарий жазыңдар достар. Тағы да түсірейік па, түсірмейік па, комментарий жазып кетіңдер. Давайте идеяларың болса, оны да комментарий жазыңдар. Міндетті түрде түсіретін боламыз. Және де мен описанияда тұрған ссылкалардың бәріне тіркеліп кетіңдер достар. Екінші каналым, Instagram бәріне тіркеліп кетіңдер. Давайте тез-тез ойықтарды подписчик көбейтіп тастайық. Так, біз онда жинап бастайық достар. Нақтылар. Ал енді менде деген қаз. Неген, қайшыған достар. Қайшымен ножница мен алып кесіп тастайын. Бергеле Ершаты. Жинаған бәрін. Так мен қайшы кесе берейін сен үйдің ішін реттей бер так ем ой достар. Бұт шығып кетті. Жоққа да. Жайлап кетіп қалам қалаға. Жарай ма? Қатты сөйлеп отыр ана достар дауыс шығып отыр. Е, жүре. Бармайсың шаға. Жинаймыз. Мен естімейді деп ойлап тұрсың ба? Так мына сыртындағылардың бәрін қарап бұт шығып отыр мына кузница. Тез тез жинап тастайық сол кезде тез ұйықтайсың ғой бауырым. Ой, не міндет бір өзім ақ істеп тастайын шаршап тұр екен ау деп істеп тастау жоқ шы мен де шаршаптым да за рулем келдім ғой маған да сәл мен ұйықтап келдім ғой зато енді вот дей ма мына сен ұйықтап келдің мына ішінде лавалар жауып тастаған ба біреу не істеген лава тұратын еді ғой мына ұйықтамай келдің значит шаршамағансың енді нормальный так мынаның бәрін алып тастайық так хопа хопа так хопа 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 бірін соңғыларын алайық шаңдарын сүрту керек енді бізге так тряпка бар ма берші тряпка мен мынаяқта шаңдарды сүртіп тастайыншы қаяқта еді тряпка бар еді ғойкиіміңді кетші так опа емае пф мына шаңдарды ай достар терезеден тұстары қараңдаршы быт шығып жатыр мынаның бәрін осылай үш жыл болды ғой бір киіммен жүргеніне
Ой, сен де бірге мен жүргеніңе 3 жыл болды. 5 жыл болды. Ой, мен қате жұп тұрам ғой. Так, на ё-май, на сундукта шаң болып отыр. Е, бергішне сундукты не істейікші, сыртқа шығарып шығайықшы нау. Мен қате жұп тұрам. На сундук ескіріп кетіпті, сыртқа шығарайық. Кеттік. Бұлайдан сыртқа шығарып біреу келді ма? Есік ашылды. Жетелдер ма? Ей. Қайтсе. Бізді кемес бәлді. Қоя тұрам мен. Бергіне сундукнан көтерек, на сундуктар, достар. Қайсы сумен аптым ма? Сундукында, сундук несігі ма? Нен дауыс шығады так? Кім біреу кеп тұрмай екен? Жоғы. Так, онда... Мен алайық онда. Давай. Опа! Ух, ема көте... Ух, ей! Ей, қайқы кетіп қолды ма? Қайқы кетіп қолды ма? Так. Ишат? Эй, ишак. Нахтан, кайп чат надан? Эй. Ишак. Так, нино? Мана гайр ет кол. Нангара, Ишат. Берге, берге, берге. Иштем, иштем, иштем. Ну, казвай, кайк жоқ бұл кеттін. Фокус не кесім бе? Фокус не кемес? Нангара? Сен призов бұл кеттін мәне. Ну, есік қону. Сен әбі уақсын. Нангара кіріп бара, сен де кірі аласын. Есік ану қара. Ай, ай. Несіне ай деп отырсың, есік қой кәдімгі. Тас қой мынау. Нағара, бұл енді жауып қойсыншы. Шық қошқан, жабылды ма? Мен сені көріп тұрмын. Чего, достар, мында есік бар ма еді, Ершат бізде? Куцияда қанша жыл тұр? Ее, мынау люк ашылып кетті ғой. Қандай люк? Нағара, іште люк тұр. Кіріп қара. Түсіп көрейін, достар. Тоқтап, біздің үйіміздің астынан қаяқтан жүр заттар вообще. Қысырып қалды ма, не қалдыңшы? Есік ашық жабық тұрған бай... Ох, ема! Ашық. Ершат. Түшім не ақы? Аңғара. Ешкім жоқ па? Камера тұр. Ешкім жоқ бұрай жа. Қап қараңғы ма, тәкінен свет па? Жақ, о, ема, көзім. Че, во, достар. Так, мен... Ашып түрі, ашын граната лақтырғанда олды ғой. Ол фигня ғой, мен яқта кузницаның астынан не ағып жүр мынандай заттар? Сендер салдыңдар ма? Қайдан білейін? Жынды ма? Мен не істеймін? Достар, біздің кузницамыз астында бұндай нәрсе вообще жоқ сияқты еді ғой. Ема. Мынау компьютер какой-то, достар. Қараңдар, камера біздің ауылдың. Жоқ, есік та іші қатып конфиг. Сол ғой, біз жоқ кезде. Әлде біз бар кезде бармайтын ғой. Байқамадым ба баяғыда? Жоқ еді. Ондай нәрсе Тоқташ, мына люк нәшті деқті, есік қайдан бар, нәшті бізде лава тұратын сияқты еді ғой. Сол ғой, сыртты көш бар. Қараң камера тұр какой-то, достар. Әр нормально. А, жоқ, не нормально екен. Хакер. Мүттер. А, жоқ, мінш бас болды аққан. Кән не олды? Таңғараш. Кәні. Опа. Опа, нау баяғы лава тұратын жер емес пе? Соо. Понятно, понятно, достар. Мынау біреу біз жоқ кезде пайдаланған ғой. Біздің видеоларымыздан қараған ғой қалада басқа жерде жүргенімізді. Свет па? Ей, свет. Жақ, сонда. Жақ, қоса бермеші. Ой, бай, тағы не көтті мынау? Қайсы? Ей, ей, жай, жай, жай. Нен дауыс шығып отыр, достар, қараңдар. Сендерге тыңдайын, нан қараңдар, нен дауыс шығып кетті? Өшірші, мына қайда өшіреді мынаны? Не басты, нан басты? Білейін. Опа. Далын шығып отыр ма? Все, өшті. На қызыл нәрсе ғой. Емін не мынау, достар? Ей, не заттай мен... Ей, не істеп отырсыңдар, ей? Не алды, не болды? Жо, жо, пистолеттің заты бар, документ, ей. Кетейінші. Бастап жасамайды ғой. Ассалам алейкум, так, мына шығатын жер қайда еді, достар? Тоқта, тоқта, тоқта. Кімдер анау, не істеп тұр олар? Так, мынау, не жақтан шығады? Бар документ, жынды ма? Мә? Ассалаумалейкум. Жындыкен ғойшы қолым ғайып. Так, не болады Ершат? Қошып кеттім ғой. Кімдер? Уалейкум ассалам. Сендер Ершат Оразбайұлы деген сенсің ба? Сен тұтқындалдың қазір. Жоқ, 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 мен емес. Сені айтып отыр ғой. Не оқып қалды? Сіз не үшін жүрсіздер бияқта біздің үй жақта? Так, біз сіздерді ұстай алмай жүргенімізге уже 3 жылдан көп уақыт болды. Білесіздер ма? Қақтағы 3 жыл бізді ма? Шадастырып тұрған шығарсыз, алыңыздар пистолеттеріңізді. Қазың болып тұрсың ба? Қуады екен ғой, 3 жыл спецназдармен келген еще.
Так, не его отыр, бізге түсіндіріп айтасындар ма, әлде? Үйсіп тұра береміз ба? В общем, сендер осы ауылды жарып бұтшын шығарыларын кеп тұр. Еткен ана жер астында полысы динамит бар. Сол үшін сен Ершат тұтымдаласың. Жүр бізбен. Жан түсін ба, қан, немен жарамын? Сендерге түсіндіріп өтейін, сендердің астында тұрған бағанағы көрген бөлмеде полностью динамиттер. Не только бұл бөлмеде, бүкіл Майнкрафт бойынша осында динамиттер. Бір қате кнопка болды, все бүкіл Майнкрафт жарылып кететін болады. Ал сендер сол кнопканы басқыларың келді. Өйткені ол заттар осы сендердің үйлерің астында тұр, білесіңдер ма? Ершат, шықшы неқті бір нәрсе айтып отыр сен туралы. Так, братан, біз білмейміз ғой, біз өзіміз енді көріп тұрмық қой, қазір байқадық қой бізді. Мені қашан қойсаң да, қашан көрсең де қызықтырмайды. Мына жерде Ершат тұтқында қалады, себебі ол жерде Ершаттың басқа да отпечатки пальцесі көрініп тұр. Түсінікті ма сендерге? Сен басын жасам, сен біздің үйдің астына түсіп, соны қойып шыққан сияқтысың, ондай бар екенін білетініне қарағанда. Бұл жерде мен ешқандай қатысым жоқ, маған осы жерде вызов арқылы келіп отырмын. Біз сені ұстай алмай жүргенімізге біраз болды, ал Ершат түрмеге аттануымен. Қарайшы, бармаймын, пашолай. Бармасаң ғой, сен қинап апарамыз. Давайте, ұстандар, атындар дейсіз. Е, қорай. Бас жасамайды ғой. Біз қатысымыз жоқ, братан, сіздер не болмаңыздар, так, Ершат мен тас... Жіберіңдер, жіберей. Әкең аузы. Мен не ұстап алдыңыздар, қуастар ма? Сен де еш жаққа бармайсың, отырыс жерде түсінің ба? Мен аня хотя бы түрін көрейін де, Ершат не істеп жатыр? Көмектесі. Көмектесі онда... Жібер деме. Жібермей жатыр ғой, мен де. Басын жасамай ма? Достар, ема не өтті? Вы скажете мне против вас в суде, не? Не болып жатыр, Ершат, не істеп жатыр? Ай, қолым қаймай, болды, болды, барам. Сындырасың қазір қолымды, и так сынған. Жіберіңдер, итеріп жатқан дейсіз. Артық әңгіме керек емес, біз саған тиіспейміз, тек қана Ершат досыңды ұстап алып кетеміз. Алып кетеміз деген несі, қуасыңдар ма, біздің қатысымыз жоқ, бүгін келдік қой ауылға. Так, май достар, нан қараңдар. Шыға. Ершат? Мына мазга ма шокер басып жатқан несі? Не істеп жатсыңдар, заявление жазып жіберемін мен сендерге қазір үстеріңе. Түсіріп тұрмын мен сендер. Ершат, тірісің ба? Тірі емес. Не істейсіздер қазір Ершатты? Болды, барамын. Жай. Атпа, сеп. Все, жаттым. Все. Не істеп жатсыздар, ана қайқа қалып кетесіздер анан. Біз оны қазір қаладағы главный бөлімшеге алып кетеміз. Ол жерге барып бізде қазір расследование болады. Егер соттан нормалын шықса, босатамыз. Егер соттан кейін қамалатын болса, примерно 15 немесе 20 жылға кететін болады досың. Так что дайындала беріңдер. Қақтың 20-15, так... Мен қаласым ба, мен нәрсе шыға алмай қалдым мен. Так, жіберіңдер. Не қта? Е-мое. Шыт. Не қта, бірнеңе қаламайын сияқтың ғой мен жада. Жігіттері, браттар... Кісен салып саған қол ма мен? Мен жіберіңдер. Кіргізбейді мен араға вообще. Сен Ершат примерно қаз артынан бара ма Ершат сен? Маған қама бастап қуып қалған ба? Қаз сен неге алып кетейін деп отыр екен отделение участокке? Жоқта расследование болады. Үй тазалаған үшін алып кетемін ба? Білмеймін ғой, мен де білмей тұрмын ғой. Қаз сен расследованиеге алып кетеді. Есі жоқ, қазір артыңнан барып қайға барасыздар? Главный отделениеге ма, қаладағы? Все, барамын мен де. Так, келіп кел, барамын мен Ершат. Аняқта отыр кәдімгідей. Артық әңгіме айтып қойып түрмеге кетіп қалып жүрме, 15 или 20 жылға соттап жібереміз деп жатыр сен. Қозғалсам атып тастайын деп тұрғаны ғой. Болды братан, қазір барамын арттарыңнан, болды. Е-мое достар, не болып кетті, өзі көріңдер ма? Жоқ, болды, жіберің. Келік дайындап қояйын достар, Ершатты алып кетеді қазір аналар. Қой, видеоны өшіремін ау деймін осыдан бастап. Қазір достар, Ершат түрмеге қамап тастаса, е-мое. Қой, видеоны өшіремін достар, Ершаттың артынан баруым керек. Осы жерден аяқталады видео енді. Сендермен болғанмен айшуақ достар, видеоны лайктарыңыз, арнамызға тіркеліңдер. Ал сау болыңдар.